Hello everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for watching. God bless you. If today is your first time and you never subscribe to this our Tatafo channel, I beg subscribe. We like to gossip, we like to talk wetin dem no invite us put and the one make dem invite us. In fact, all the things we dey do for this our platform na gossip. Dem no dey give us contract. Na we dey give ourselves contract because talking na our hobby. So I beg, subscribe and share and like. Thank you so much. So today I bring gist wey dey trend come for social media. Our Davido just bought 2021. Wetin be the name of the car sef? I no even sabi pronounce the car because the car, the money wey dem take buy am, e can buy my generation. My generation. Na some people now come with the latest say Davido buy Tokunbo. Say no be original. Dem say no be say na big deal if Davido buy Tokunbo. After all, 2021, that kind car na millions of dollars. You understand? But why Davido go come dey, you know, for public, come dey say buy new one, you know, come dey yarn akpata, come dey rake, say e no be new one sef. Now I say, shoo, Naija. Wetin be new one, wetin be original one? To the extent dem say the new one dey get umbrella. In fact, na the screenshot una dey see so, the second hand own and the brand new. The second hand own, you no see that blue sign there? Dem say umbrella supposed to dey there, but umbrella no dey there. See the new one now, umbrella dey. So as umbrella no dey there, na be say no be new one. Say na the one wey person just, since na this year own. After all, the year na how many months old? So na still new one, but no be say brand new because no umbrella. But why Davido go come dey fool public say na new one him buy? Now I say, shoo, Nigeria, we like gossip. E na new one o, na old one o. How your name take dey the document? Your name no dey the paper. Why some Nigerians like to dey gossip? Anyway, I no go really blame Nigerians o. The people like Davido make dey try to impress people. Feel it, yo, feel it, feel it, yo. Dem no breathe, dem can breathe. Abi dem no fit breathe. I no understand wetin dem even dey talk. Davido im voice, make e try go drink warm water, make im voice clear. Now Davido dey try to wan impress people, dey try to get fans, make dey try to wan impress. If not, I no know, I no see the difference between this original one, abi na Tokunbo, and the brand new one. And apart from that, you know wetin make me I just like Davido? Wetin Davido dey do make dey very yeye, I no dey see am because Davido dey give, e dey touch lives. The guy, anybody come im way, he must bless am. So those ones dey make me I no dey see the bad side of Davido. Come join say e no concern me. E buy old one o, e buy new one o, e no go give me lift with am. E no go carry my children go school with am. How that one take affect the price of kuli kuli, garri and groundnut for inside market? I no know why some Nigerians would like to gossip, would like to cho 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 cho. But anyway, that aside, congratulations. E easy to buy Tokunbo, even if na the one wey dem don use for 2 years after, say na 2021 dem do am, Davido come manage buy am for 2023. And so what? Anyway, sha, like I said, na dem, the celebrities, dey bring wahala come their life. So make dem dey manage the social media saga, make dem carry come their family life, because no be everybody wey be celebrity na im carry their life come. We get secret and private, you know, private celebrities make dem dey live private and secret life. Nobody dey drag dem come outside, because some people now go carry this matter for contract now because you be Davido fan, come dey attack people like us. We no send una put together o. How Buhari go take die? Na that one we care about. The fake one, the original one don already die. The fake one wey dey for I no know which country dey now, because e no dey sit down one place for Aso Rock. How im go take die like the chief of army staff wey die? Na that one we dey pray. So una comment, abeg, make we enter part two. This part two now, this game girl, na girl I dey call am, but na lady she be. May her gentle soul rest in peace. This lady jejeje just go in school finish o. How this thing take happen? Na just 2 days ago here na dem see this lady dead body for gutter soakaway, make dem don dey kerewa her. When dem kerewa her finish, do chokiri chocho, dem come kill am, come dump am. She traveled from Ilorin to Abuja. Na im this thing happen. Her name na Blessing. You don study o, don go school finish, you don make e go to collect certificate o, graduate o. Only God know na kidnapper o, abi na former boyfriend o, because all this boyfriend matter now, the thing be as e be o. Or na people make she don stepped on their toes o, make she don offended o. Only God know. Na so dem just carry this babe, kerewa her. When dem kerewa her finish, my people, dem just kpai her. Kpai her. E no make sense. Come go dump the body for gutter soakaway side. Human being make God create. No be say na ritualist o, because everything complete for her body. This one's complete, everything come. No say if na ritualist now go say, okay, dem remove this, remove this, remove that. So it is obvious say na her boyfriend na him do this thing to her. Her own boyfriend. Maybe she cheated on the guy o, or she told the guy that I'm not interested again o, or the guy told her not to go back to her family. When she go back to Ilorin, come stay long, e no come back, come give. You know say some guys, dem no dey play with this kerewa. Anything about kerewa, eh? Dem no dey play with her. If dem even smell am, say you carry their nyash go give another man, dem fit kill you put. Na only dem get the license to cheat. Only dem get the license. Dem fit cheat anyhow. Na so God created them, Solomon. But if you, dem smell am, say man put mouth, just lick am. No be say suck am, but just lick this one. Dem go take your life for that. Dem no even care say if dem kill you, dem no go even see the nyash kerewa again o. Say you dey carry the nyash, dey go either hell fire or heaven. Dem no care. Dem go just kill you because you carry that nyash give somebody. Nyash wey no be dem create. When your mama born you, dem no buy, contribute 1 naira soap make dem take baff you. Dem go take ownership of human being, ownership of person pikin, kill am join am because e no carry nyash give you again, or because e carry nyash come say, I no want again, I want to dey give am to this one. If na women dey kill una like this, the way una dey kill women, if na we now come dey do una this kind thing, una go like am? Una no go begin dey protest, dey kill us anyhow? Now, na una dey do am to us now, e dey sweet una now, abi? Because you go no week, you no go hear say dem kidnap woman. Maybe na im boyfriend set am up, or maybe na ritualist o. Women na be una victim. See the lady wey just tell Nigeria her experience. Five women na dem carry. Two, she and one woman na dem manage, their family manage pay ransom. The remaining three, dem no fit meet up. Dem butcher dem like meat. Na women na be una victim. Na just dey do anyhow with us. Because the country no kuku safe. No security, nothing, nothing. People wey supposed to secure our life, na dem go dey stop us for road. Your money, how far? Oya, oya. Go see where police wey supposed to protect lives and property. Even if you dey smoke, dey drink, dey drive, dem no care. So far, give them money. Even if your particulars no complete, just give them money, you're free to go. Nigeria is so dabaru, dabaru. Nothing is working again for that country. Even mama and papa, the love for there na fake. Everything for the country is fake. Your papa say he like you na fake. Your mama say he like you na fake. Everything for the country, the fakeness don affect even the individuals, the people living there. They are all fakes now, including myself. Me, I no remove myself. Me no be like say I come dey attack una. May her gentle soul rest in peace. Only God know now who did this to her. Investigations are still on. Any update, I go still carry and come give una. This one just happened just yesterday. This one happened on the 23rd of this May 2021. Today is 25th. This one happened on the 23rd, 2 days ago. They just saw a dead body for lifeless dead body where they dumped her as she no be woman being. After all, for what? For flesh, normal flesh pleasure. How many minutes? 5 minutes. Even if she give you the nyash, you fit kerewa am finish. You fit kerewa am finish. Even if they get the nyash give you, say, oh yeah, dey kerewa. Some men, God go judge una. God, this God, eh, I no know why sometimes God go dey delay in thunder. E supposed to dey release thunder for evil people body. Make we dey know say the few people wey remain for this life na good ones, because we cannot We no dey know who be good, who be bad. Na im make people no dey last now. You go mistake somebody to be good person now. Trust am till e go kill you, no go know. Eh? Anyway, my people, na so e just reach for today. Thank you so much. May a gentle soul rest in perfect peace. And for Davido, new one o, old one o, na the same 2021 model. In fact, me, as far as I'm concerned, bus o, taxi driver o, keke napep o, as long as e carry me to my destination, e carry me reach where I wan reach, na that one matters o. Na that one be say the thing dey function. No be to say 2021 model abi 2017 model, then e no dey drive or e no work or na push and start. Anyway, my people, Nigerians, we get problem. I beg my people, make I leave una for this place. God bless you so much. I love you from my heart. Please share and like, subscribe if you never subscribe before. I love you so, so much. Mwah. Mwah. Ciao. Bless you.